Kanti ke mbukela ukusicacela banzi ngayo lenguqu sinaye usekela mlawuli uphuhliso lwe-curriculum kuyo i-TVET yena kaloku uBrenda Ngcuka Ithobi. Masikubulise sikwamkele apha e-SABC lihaye sibambe ngazibini ngexesha lakho. Siyabulela siyabulisa nathi ngokuba nisamkele. Ndiyacela nje usicacisele into yokubana kufikelelwe njani kwesi sigqibo. Esi sigqibo sisigqibo esakwakufikelelwe kuso kwakudala uba uyaqaphela ukwenza amalungiselelo aso kwiminyaka elishumi nje edlulileyo kwaye kwasungulwa lento sithi yi-Quality Council ukwenzela ikwazi ukwenza occupational programs zizokwazi ukuba zizo ezisebenzayo ngoku kwi-TVET colleges. Sifika njani esi sigqibo uba maside sibe nje sifika ekubeni ba sifuna kaloku uba noko abantwana bethu esibaprodyusayo ezi-colleges zethu ibe ngabantwana abakwazi ukufumana imisebenzi lula, ibe ngabantwana abanezi-skills ezi-relevant, ibe ngabantwana esi-aligned nathi ngokwezophuhliso zelizwe eli, kanti bakwazi nokungena nakwezinye iindawo gabalala nakwamanye amazwe. Ingaba oku kuye kwabaphatha njani abafundi njengokusitsho into yokubana eyona nto ingundoqo ukuphucula izakhono kuba kaloku xa sithi siyajonga apha eMzantsi Afrika siyasilela ingakumbi kubuxhakaxhaka bale mihla o-4IR o-AI. Ingaba oku kubaphatha njani abafundi? Endiqonda kuba abafundi bayakuthakazela oku. Mandithi phaa kwi-occupation njengoba uthetha ngobuxhakaxhaka kwi-occupational programs asikhavarishi only i-engineering anymore, sikhavarisha nobuxhakaxhaka ICT and digital skills ezi-registered abafundi abanokwazi ufila kuzo. I-hospitality which is in the services industry okanye ezokwazi ukwenza ngezandla. So abafundi balithakazelele le nkqubekela phambili. Ukhumbule futhi uba kwii-committees esiye siconsulte kuzo baba yinxalenye yezo ukuze bakwazi ukuqhuba ukudlulisa nalo myalezo basincedise nangokujonga uba zintoni ezishotayo ngoku ekufuneka siphinde songeze kuzo. Brenda, ingaba konke oku kuzawuqala nini? Konke oku sekuqalile kuqale ngexesha uminister akhupha igazethi ethi singaqalisa ukufeza out. Safeza out u-N1 to N3. Kodwa ngoku siyasinyusa izinga lokufeza out ke ngoku. Sigqibe kulo nyaka ukufeza out to N1 to N3 oyi-engineering. Sinyusa izinga ke ngoku lofeza out. Ngo-2026 June 30th sizabe sigqibelisa ukuthatha u-N4. So that means at least by 2030 asisathethi ngo-nated ethi TVET college. Izawuba ngamaxa amabini ke. Kuzawubakho le nto sithi yi-phase out into ethetha uba siyayeka siyanqumla ke ngoku ukuthatha umntana kwezi zifundo. Then kubekho le nto kuthiwa yi-teach out ke ngoku. I-teach out ithetha ukuba osele khona kwisystem umntana simsapota njani uba agqibezele izifundo zakhe akwazi ufumana i-certificate sakhe okanye idiploma yakhe. Ndiyabona napha kumabonakude into yokubana zininzi izinto eninazo kodwa into entle kakhulu kukuba abantwana bayakwazi into yokubana benze i-practical. Siyaqonda into yokubana intswelangqesho iphezulu kakhulu ingakumbi kubana batsha bambi bagraduatile kodwa abanamisebenzi, bambi benza imatriki bayaqonda into yokubana inoba xa sendisandula ukugqiba esikolweni zeziphi izifundo ekumele into yobana ndiyazenza ukuze sisiphule nengcambu ukudodobala kwaqoqosho. Ukucebisa umfundi zeziphi izifundo ekumele into yokubana uyazenza? Ukucebisa umfundi ndizawuthi nje xa ndisithi i-occupational programs ndicacise zona, otherwise zininzi i-qualifications ezikhoyo zingapha kwe-700 ezi-registered currently. Kodwa mandicacise nje nge-occupational programs. Uyabona xa sithi zona zizawuba nee-skills zibe nee-practicals yona yohlukahluke kathathu. Iqala umntana afike ukurejista kwakhe, masenze umzekelo mhlambe uyokwenza i-hospitality. Uzawufika angene enze le nto kuthiwa yi-knowledge, aphinde enze i-practical kwalapha ekholejini, aphume ke ngoku aye kwi-workplace ngaphandle ayosebenza, aphinde abuyele esikolweni azoqhubeka ne-knowledge. So yile nto sithi zii-modules ezo umntana azawuthi adibane nazo. Senzela ntoni? Senzela uba xa ephuma akaphumi only ene-diploma okanye certificate eso, but uphuma sene-contacts ngaphandle for funding purposes if uzawufuna mhlawumbi ukuzivulela elakhe ishishini elincinci. But at the same time amathuba akhe okuqasheka maninzi makhulu kakhulu ngoba uzaya kwii-employers ngee-employers throughout le duration abe efunda ngayo okanye elixa alifundayo. Siyaqonda into yokubana akhona amanye amahlakani oshishino nosita. Ingaba bona ungathi into yokubana bazilungele ngolutshintsho luzayo? Kakhulu. Ukuba uyaqaphela
i-occupational programs ziqhutywa zii-SETAs, zizo eziphambili ekwakheni ezi qualifications. Ii-SETAs ke zezona zona ziphakathi naphakathi ekusebenzisana ne-industry okanye amashishini amakhulu. So already ii-qualifications njengoba ziphuma nje ziphuma kuba bona ingabo abazidevelophileyo. Ngako oko ke bakulungele oko. Izolo nje uba ndingakwenzela umzekelo besinenye i-SETA besithetha ngokuba okay sesiziqalele ezi zintathu nane i-qualifications masongezeni ke ngoku sisherishe ke ngokuba zeziphi ezinye like baking and confectionery and so on. So i-SETA zikwamkele kahle kakhulu oko. I-industry isamkele abantwana uthi engena esikolweni ibe i-college iqinisekisile uba kukho i-contract nee-companies ezingaphandle okanye uba iyo contract ibe i-memorandum of understanding, so that lo mntana njengoba emane esenza lo phuma ngena emsebenzini une-contract anayo esaza esikolweni esazoqala isikolo. Ungasho mhlawumbi into yokubana ikhona imicelimngeni enijamelene nayo? Siyaqonda into yokubana abanye abafundi bathi xa beya edyunivesithi bafumanisa into yokubana akusekho ezikhala okanye izispaces, kwaye siyaqonda into yokubana abanye basenayo laa mentality into yokubana hayi ii-TVET colleges zisezantsi umgangatho wazo compared to universities. Uyabona i-TVET colleges mhlawumbi manditsho nje kakuhle mayingabizo ndawo zoncamela athi umuntu ke kwagcwala euniversity. Mayibe into yokuqala kuxhomekeke kuwe ukuba ufuna ukwenza ukuba yintoni na. Imicelimngeni sinayo yona mininzi. Kusekhona ukuba i-TVET colleges zethu azilingani mhlawumbi ncam ngokwe-infrastructure okanye nangozinye izixhobo zabo zokuba basebenze bakwazi ukuthatha ezi occupational programs. Emnye wemicelimngeni ibe kukuba mhlawumbi asikafikeleli kwizinga lokuba sithi ezi occupational programs esizijongele na uba zimaphi. Siqalile thatha ezokuqala ngo-2025, cohort yethu yokuqala ngo-2025. Sizawuhlala ke sijonge uba mhlawumbi ngo-2027 abo bantwana xa bephuma sizawube siphi na nabo. Kodwa ke minintsi kakhulu imicelimngeni kangangoba siyacela uba zonke iintlaka ngeentlaka ii-communities ziyisapote esi sigqibo. Kwesi sigqibo xa ngabe umfundi ke ngoku eqonda ukubana ufuna iinkcukacha ezithe vetshe okanye mhlawumbi kukhona apho njengoko nizile apha e-SABC Lihayi niqinisekile into yokubana nawamanye amaqonga nizawasebenzisa uqinisekisa into yokubana olu lwazi niyalusa nakwabanye abantu, ingaba mhlawumbi nifumaneka phi kwaye ke zithini ii-projects ezizayo ngaphambili? Okay, uba umfundi ufuna ulwazi oluthe vetshe, okokuqala senza sikwi-advocacy drive ngoku. Akhona amanye amaqonga ii-radio stations nanaba njengoba sisenza, kodwa eyona ndawo ineenkcukacha ezininzi iyawukuba yi-website ye-department. Kodwa ke mandichaze kanje, uba umntana mhlawumbi akazi ukukhangela department, ii-colleges esinazo across apha eSouth Africa elizweni ziyi-50. Ii-campuses zethu kwezo colleges ziyi-50 ziyi-300. Umntana makakhangele i-college ekufutshane kuye okanye i-college anomnqweno wokuya kuyo angene kwi-website yabo. Ukugooglisha nje uza kuthumela ngoko nangoko kwiinkqubo abanazo abazenzayo phayana nezifundo abanazo abazenzayo, kodwa ungonqeni nokuya ngqo phaya ekholejini uyocela iinkcukacha ezibanzi. Brenda, masibambe ngasibini ngexesha lakho nokucacisela ababukeli bethu, abanye ke abafundi nabanye abafuna ukuphumeza ukufundisa kwabo. Enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu, ndiyabulela msasasi. Right, mbukeli lo ke besihlala indlebe naye nguye uBrenda Ngcuka Ithobe. Sibalele ngakumbi mbukeli ngezicwangciso nesigqibo abanazo.